Dan ada rumah yang belum tertangani. Sensor lur, sensor. Cuaca ekstrim yang melanda wilayah Kabupaten Banyumas menyebabkan puluhan pohon tumbang dan merusak sedikitnya 114 rumah di 3 kecamatan, yakni Cilongo, Karangwelas, Karanglewas, dan Kedung Banteng. Badan Penanggulangan Bencana Daerah BPBD Banyumas masih melakukan penanganan darurat serta kaji cepat untuk memastikan dampak kerusakan akibat kejadian ini. Informasi lengkapnya pemirsa, kita sudah terhubung bersama rekan Permata Putra Sejati, wartawan Tribun Banyumas. Rekan Permata Putra, silakan informasi terkini terkait insiden ini. Baik, selamat siang teman-teman Tribuners. Dapat saya informasikan bahwa cuaca ekstrim dalam beberapa hari terakhir ini melanda wilayah Kabupaten Banyumas dan sekitarnya. Pada hari Minggu kemarin, 22 Februari 2026, pada waktu sore hari, itu cuaca ekstrim berupa angin ribut dan juga hujan lebat melanda sejumlah wilayah di Kabupaten Banyumas dan menyebabkan ada sebanyak 114 rumah di 3 kecamatan di Kabupaten Banyumas, yaitu di Kecamatan Cilongo, Karanglewas, dan juga Kedung Banteng terdampak akibat cuaca ekstrim tersebut. Kepala Pelaksana BPBD Kabupaten Banyumas, Bapak Irawan, mengatakan bahwa pihaknya saat ini masih melakukan upaya perbaikan dan juga evakuasi terhadap rumah-rumah yang terdampak. Salah satunya adalah salah satu SD, yaitu SD Sambirata, Kecamatan Cilongo, yang juga sangat terdampak akibat adanya cuaca ekstrim tersebut, sehingga mengakibatkan sejumlah siswa itu semua siswa itu diliburkan dan harus mengikuti sistem pembelajaran secara daring sampai dengan 1 minggu ke depan. Adapun 114 rumah yang terdampak di 3 kecamatan itu, yang pertama adalah di Kecamatan Cilongo, itu ada di Desa Cilongo, ada sebanyak 27 rumah. Kemudian ada Desa Sari, ada 2 rumah, Desa Sambirata ada 24 rumah, kemudian Desa Sokawera ada 7 rumah, dan Desa Karangtengah 6 rumah, dan Desa Rancamanya juga 2 rumah. Sementara di kecamatan lain, yaitu di Karanglewas, itu ada sebanyak 22 rumah, di Desa Singasari, kemudian ada di Papakan, dan juga Sunyalango ada 15 rumah. Dan di kecamatan yang ketiga, itu Kecamatan Kedung Banteng, yang juga menjadi langganan, misalkan selalu ada kejadian seperti angin ribut dan juga cuaca ekstrim, yaitu di Kenuten, ada di Dauhan, dan juga Dauhan Wetan. Itulah desa-desa yang terdampak akibat adanya cuaca ekstrim. Kemudian sampai dengan hari ini tadi, SD Sambirata di Kecamatan Cilongo ini juga sangat terdampak, sehingga ada beberapa memang guru dan juga petugas dan warga desa lain yang gotong royong untuk membersihkan dan juga melakukan perbaikan di ruang-ruang kelas, karena memang ada sekitaran 10 kelas yang terdampak karena rata-rata itu adalah genteng yang juga kabur, kemudian ada juga plafon yang sudah runtuh, dan ada beberapa fasilitas-fasilitas lain yang juga terdampak seperti perpustakaan yang juga terdampak, yang mengakibatkan ketika hujan itu akan langsung menggenangi di area kelas-kelas tersebut. Kemudian sampai dengan hari ini, mungkin cuaca di wilayah Kabupaten Banyumas dan sekitarnya memang selalu terpantau hujan setiap kali sore, dan ini mengantisipasi BPBD mengingatkan supaya kepada warga masyarakat supaya lebih berhati-hati ketika dalam kondisi cuaca ekstrim seperti sekarang ini. Kembali ke studio. Tolong, masih minim penanganan dan ada rumah yang belum tertangani. Sensor lur, sensor.
Iya, bos. Kapit naman. Yan. Okay. Assalamualaikum lur. Tulung gue sing perek polsek Gili Jatine kerubuhan wit rambutan tulung dilaporna gening polsek teng ngarepe Pak Rio. Oke. Jadi Gili Jatine orang bisa nggo liwat. Demikian, terima kasih. Sekali lagi ke tulung lur sing perek polsek tulung dilaporna ge Gili Jati ketutup orang kena nggo liwat. Kerubuhan rambutan lokasi nang ngarepe Pak Rio. Terima kasih. Tolong masih minim penanganan dan ada rumah yang belum tertangani. Sensor lur, sensor. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.